Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Юха тӀаккха а маьждиг чуьра Шелара арадевлла вай. Боккъала а ду, сай жизнехь, я Турцехь, я цхьана меттехь, машааллахӀ, хӀара санна хаза маьждиг гина дац, боккъала а хаза маьждиг ду хӀара. Хьагучу суьртехь ду, машааллахӀ, Нохчийчоь чӀогӀа хийцаелла. Алхьамдулиллахь ва шукру лиллахь, АллахӀан хастам бу-кх, шен къинхетам нохчийн къомах беш волу, бина волу АллахӀан хастам бу-кх, алхьамдулиллахь, хӀара хьал иштта нохчийн къоман делла волу. Аренца болчаьрга а, Нохчийчохь болчаьрга а ала лаьа суна, хьагуш долу сурт боккъала а термер доцуш чӀогӀа маслахьате, хьикмате ду, Дала мукъалахь, вай тахана хан дукха яц вай, кхин а жим-жим бан безаш болу белхаш дукха бу. Вай полностью, полностью от А до Я, бакъо харцо, Дала мукъалахь, вай нохчийн къомана аренца болчарна а, чохь болчарна дӀайовзийтар ю, арахь дерг чуьрчарна довзийтар ду, чуьрниг арарчарна довзийтар ду. АллахӀ Дала, везан Дела, лекхара хир йолуш йолу Фирдовсул АӀла лойла, хӀара хьал окху тӀе дала деш, къамел хьегна волу, къамел хьоьгуш волу, къамел хьоьгун долу бусалба саган, нохчочун, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла нохчийн къоман. АллахӀ Дала шен къинхетамах ма доккхийла нохчийн къам дуьненахь а, эхартахь а, ма хаза бу даймохк, хӀаваъ шен тайпана ду. ДӀа мохь тоьхча, любойниг хьуна орцах волуш ву. Алхьамдулиллахь, алхьамдулиллахь. Хьайна лиъча билетка туьллахь коьрта, хьайна лиъча пес туьллахь, хьайна лиъча дуьйна куьг лоций машина дӀавуьгу тӀаккха хьо. Доцдийча, цӀахь ву-кх, доьзалехь ву-кх, доьзалехь. Алхьамдулиллахь. Цхьа хийра саг воцуш, боккъала а окху махкахь дуьйна нохчийн къам, нохчийн къам окху мехкан да дуйла ги-кх суна, валлахӀи, ги-кх. АлхьамдулиллахӀ, цхьа шеко йоцуш, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, ша дерг зарас ца дуьйцу аса, иштта жим-жим, жим-жим иштта волалуш. ХӀинца пока Шелахь ду вай, до кхин а дӀасахьур ду вай, Дала мукъалахь. Снимать вел со. Снимать вел со. Тенгахь ву, и Чингис тенгахь ву? И Чингис хьан ву, Чингис хьан вола? Ва алайкум салам ва рахматуллах. Ох, Чингисиг хатта дезаш цхьа хӀумаш дара, хьан вола, Чингис, Дела да, хьоьга хатта лаьа суна. Ох, махкахь Къуръан, суннат тӀехь баха лууш болу нахана маршо юй? Ох, махкахь Къуръан, суннат тӀехь баха лууш болу нахана и паргӀато, и маршо массо а агӀо хилийта гӀерташ болх беш Ӏедал ду, тӀаккха болх беш шаьш нах а бу. И багахь дерг а ду вай, и даг чохь дерг а ду вай, иза бен кхин некъ бан а бац цхьа. И вай гуттар а дуьйцуш а ду-кх. Цхьа хӀума ала соьга. Нохчалла бохуш долу хӀума ас даимна а шуна хезна-кх, нохчалла бохуш, мохь битина ас, нохчийн къам бохуш. И Къуръан, суннат тӀехь баха лууш, и хӀун бохург ду? Хьан Дала хьарам динарг хьарам долуш, Дала хьанал динарг хьанал долуш, нохчалла, со нохчо а ву, хьайн дай, Дали, пайхамар магийна долуш долу, Къуръан, суннат царна бух болуш долу гӀиллакхаш царний ваха, цхьа а ушимит вина а воцуш, маьрша бу-кх хӀара даймохк, буй массарна а. ХӀинца со болх беш йолу телеканал, государственный телеканал ю и, Хьусайн. Оха дийнахь, буса хьехамаш, оха еш йолу передачаш, шадерг и бо, и доцург кхин дуьйцуш практически 80% и дуьйцуш ду вай, кхидӀа ерг просто новосташ юьйцуш ду вай. ТӀаккха дийцар совнаха, хӀинца хьо араваьлча, гӀалахь жима волавелча а гур ду хьуна, Хьусайн. 20 шо, 25 шо хьалха вай йоӀарий мел процент фарз тиллина бара, хӀинца мел процент фарз тиллина бара. Суна гуш ду иза. ПӀераскан дийнахь любой маьждиге дӀавола хьо, процент, именно ламаз Ӏамош, жима берш, ламаз деш мел нах бу вай, 200 тысячана Къуръан Ӏамийна вай, хьаьфизаш бу вай бӀеннашкахь инзаре дукха. Массо а агӀор маьждигаш ду вай кхузахь деш, оьзда хила, гӀиллакх леладе бохуш, садикехь дуьйна дӀа, садикехь Къуръан Ӏамош отдельный преподавательш бу вай, школехь заместитель ву вай хӀора школехь, именно по исламскому, исламский направлениехь школехь. Университетехь ву вай, любой учреждени чохь ламазан чоьнаш ю вай, любой хьо миччан балхахь велахь, хьайн ламаз хенахь, паргӀат, цхьанниг хоьттуш хӀума а доцуш, хьайн ламазе воьду хьо, ламаз до ахь, вай мехкда хӀора Ӏуьйра ламаз маьждиг чохь деш ву, пятничный, хӀора ша рузбане воьдуш ву, нах призывать беш а ву, массо а агӀо вай государственном, на государственном уровне, не просто так, шайн лаахь леладе бохуш. ХӀан-хӀа, леладан деза бохуш, иштта Ӏеха а оьшу, хьадаккха. Со вай, ну, доказать йиш а ю вай. Не, сан хаттар хьоьга хӀун ду хаьий, кхин цхьа хаттар ду сан хьоьга. Со цӀера волчу хенахь, со 2003 года цӀера ваьлла ву, со цӀера валар бахьана хӀун дара хьуна аьлча, масалан, оха сатийсина йолу маршо оцу хенахь къийсинарг хӀун дара? Дала хьарам дина долуш долу, Дала Къуръан чохь билгалдаьккхина долуш долу малар, сихьар, Ӏоттар, хьаяккхар, нах хьийзабар, новкъахь воьдучу хенахь цхьа низам доцуш дуьйхьуна, хьан хам ца бар, цхьа бакъо ца хилар дуй, бакъо ца хилар, и бакъо йоцуш, и бакъо езаш, оцу бакъоне сатуьйсуш, арадевлла тхо тахана, тахана Ӏедал дуй кху махкахь, оцу меттехь хӀара зулам ду, хӀара зулам сацаде аьлча, сацадан Ӏедал дуй кхузахь? Со оцу Ӏедалийн структурашкахь болх бина ву со иттех шар чохь. ХӀинца ярташкахь дӀадехна ду, наркотикаш, массо а агӀо, прям на границах совцош ю вай. Цул совнаха, хӀокху Нохчийчохь хӀинца редко гур ву хьуна сигаьрка уьйш волу стаг. Суна пока гуш бац. Вац хьуна. Валахь особенно. Вообще хьалха цхьа мода яра и, хьо сигаьрка уьйш, нормально хетара, хӀинца вообще нормально ца хета хьо сигаьрка уьйш гича. Тхан цхьа хӀума ала соьга, со 2003 года цӀера ара волчу хенахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хьал муха дара хьуна аьлча, хьайн юьхь тӀехь жимма хьалаяьлла шитина нах хуьлий, хьо сразу дуьйхьуна дӀаоьгий гӀазкхаша, хьо хӀаллаквеш ву, шу массеран мажош ма ю, уьш суннат долу дела лелош ю-кх шу массара а. Къамел дац, и кхузигахь цунна бадиг деза, цхьа дӀаехча уже маж йоцуш стаг гича, мел тамашийна хеташ положение ю вайна. Со цӀера ара волчу хенахь муха дара хьуна аьлча, коьртахь хьиджаб йолу зуда юй, сразу же цунна гӀазкхаша дуьйхьуна, всё уже под прицел лоцуш яра иза, и чу, и кхузахь почти шайга хьиджаб тиллина ма ву. Иза государственная программа ю, или адамо дуьйхьуна, нуьцкъала шайга ца леладойтуш, я нуьцкъала леладеш ду и дин, или боккъала а Ӏедало, хӀара дин леладе, хӀара Дала бохург де, хӀара Къуръан, суннат тӀедовла, хӀара дуьненан а, эхартан а ирс ду шуна бохуш, оцу Ӏедало еш, преподнести еш программа ю иза, или оцу адамо, и Ӏедало хӀу ца леладойтуш леладеш ду иза? Ала. ХӀинца соьга а ца хоттуш, любой хӀокху Шелахь, любой вахархочун аьчча, ну, хьоьга хатта деза, хьуна иза, и хиджаб, во-первых, и фарз ду, и обязательство ю, и перед Всевышним Аллахом. Уггар хьалха вай ша мехкан да хиларе терра Рамзан-Хьаьжас долийна а ду и, и лела езар. Во-первых, шен семья чохь а гойту цо и массо а агӀо, и массо а уьш лелош а бу. ТӀаккха массо а агӀо вай телевиденехь а, вай средства массовой информации массанхьа а вай еш призываш а ю, зудчо шен фарз лело деза аьлла. ТӀаккха вай ведущий гур бу хьуна, например, оьрси ю, балха еана, ЧГТРК Грозный. Иза балха йохушехь фарз тӀе тиллина цо. ТӀаккха кхузиге хьа а бохуша, кхечу регионашкара дин тӀе оьцуш нах бу, хӀунда аьлча вай хазалла, вай оьздангалла, гӀиллакх, вай дин ган а гой, тӀелоцуш ду цаьрий. Фарз леладе бохуш ду, маршо юй аьлча, валлахӀи-биллахӀи, ю кхузахь санна кхин чӀогӀа маршо цхьанхьа я юй те аьлла, паргӀат дуй баа йиш йолуш ду. ВаллахӀи, хьожар ву со. ВаллахӀи, хӀокху Нохчийчохь ахь фарз, хӀинца и хьуьллехь лечча Дудаев Ахьмад ву, министр ву информации, печати. ХӀора цхьа йоккхо еш йолу совещанешкахь и призываш еш, юха ю, юха ю. И фарз тӀетиллина йолу зуда яц, и цу тхуна боккха кхаъ а хуьлий, тхайн оха общий совещанешкахь и ала а олуш, призываш а еш, хӀора шен коллективехь обязанный ву боьрша стага и призыв я, массо а агӀо оцунна аьтто бан. Ахьа тӀейоьхчхьана кхузигахь раздавать до, уьш бесплатно а ло уьш хьуна, дукха туьканаш гур ю хьуна кхузигахь именно фарз духар духкуша, уьш тоьгуша, массо а агӀо цхьа. Хьуна хьайна гур ду-кх и кхузигахь, жима. Чингис, Чингис, хӀун ду хьуна, суна цхьа пафос ца еза. Суна хӀара хӀинца хӀара къамел дац. ХӀара къамел со дуккха нахана вевзаш стаг ма вуй. Со Далла тӀе болх а биллина, маршонан некъа тӀехьа, маршонан некъа тӀехьа, маршо бохург, Дала а, пайхамар бохург дан бакъо йолуш, сайн нохчалла лардан йиш йолуш, сайн махкахь ваха йиш йолуш, маршо еза суна. И маршо кху цӀахь веца хьажа веана ма вуй со. ТӀаккха тахана оха цӀахь дага санна, сайна хетарг ца хилахь, хьовзам боцуш, кхузара дӀаваха дагахь ву со. Аша со хьан веанчу дӀаваха лаьа суна. Суна цхьа а кхерам бу аьлла хетий хьуна оцу хьокъа тӀехь? Оцу камераш хьаллетта йоцучу Не, иштта ала, иштта ала, хьан Дела да, суна просто. Не, и йоцучу хенахь ас бохург ду, ахь хьайна а хаийтира, хьайна кхерам баций, хӀунда дац ахь хӀокху? ДӀавала, хьан Дела, Не, хьан гайтан просто, да камеру гайтан. Он тӀе хен тӀехь йолу тапча гича хӀун ду? Ха, если хьо цхьаммо хьайн цхьа кхерам бу аьлла хетахь, хьо стечкин лело Ӏемма а ву, хьала а яьккхина дуьйна, хьо защищать вийр ву аьлла. Я, на, генс хьаделла соьга. Со хьан хетар я? Кхин кхул боккха тешам хӀун хила безам ца хаьа, валлахӀи биллахӀи, ай ца аьлла, ас эр дацаре. Хьусайн, любой хӀинца цу агӀо болчу агӀо, Европехь болчаьрца уггар жёстко луш долу вопрос дац. Цу самый жёсткий вопрос ю, ара уггар жёсткий вопрос ахь соьга делча, цу вопросан ответить дан кийча ву со, например. Кийча вуй хьо? Къамел дац. Дика ду дилла, дика ду, собар дел, собар дел тӀаккха. Оцу аренца со санна дӀа а бахана, шайн къам дезаш, шайн мохк безаш, шайн пачхьалкх езаш, шайн нийса бакъонна Ӏедал дезаш. Оцу цӀа бахка а лууш, цӀа баьхкинчу хенахь, аша дуьйхьуна шаьш сийсаз бан кхоьруш, аша дуьйхьуна шаьш цхьа оха Ӏедало шаьш байъан кхоьруш, кхин цхьа а ямарта а боцуш, боккъала шайн дин дезар бахьана долуш, хӀара шайн дуьйхьуна, хӀара маршо езар бахьана долуш, аренца дӀабахана болуш болу оцу къонахашна, оцу вайн йижаршна, вежаршна, цаьрга хӀун эр дара ахь? Хьусайн, хӀора шарахь пресс-конференцехь ас луш вай мехкадега хаттар ду. Оцу Европе, хӀинца ахь перечислить бина болу нах бац, хьо цӀа бахка мерш буй уьш аьлла. Ас хаттар ло, цо соьга жоп ло вай, валлахӀи биллахӀи, бу-кх, Нохчийчуьн цӀий тӀехь доцуш волу стаг вац, хӀокху Нохчийчу оха хаза а хеташ, хӀара церан даймохк бу хӀара, вай юдера олий, цо жоп ло. И цхьаъ ду, шолгӀа, 10 май дӀаделира вай ниццехь. Иза День памяти и скорби ду, тӀаккха мехкдас ша дӀаолуш ду и шуна видеош. Ца гина боху, вайн карийна, Дала мукъ лахь, вай уьш дӀа а гойтур ю, уьш дукха ю. Цо оцу дийнахь первый тӀам тӀехь белларш, второй тӀам тӀехь белларш, хьалха Кавказский тӀемаш тӀехь белларш, вай при выселении белларш, массара нохчашна тӀера доккхуш сагӀанаш ду оцу дийнахь. И сагӀанаш хьан дохуш ду хаьа хьуна? Массо министерствош дохуш ду. Уггар хьалха вай фонд, вай хьалхарчу президент, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондо дохуш, царна массарна тӀера сагӀанаш ду хьуна, ша мехкдас дохуш ду хьуна, вай массо министерствош дохуш ду хьуна. Ва тӀаккха и цхьа хӀума тоьар дара-кх, ва дера ду вай, цхьа къам ду вай, барт хилийта вай, вай барт хилахь вай кхин а чӀогӀа хир ду бохуша, дӀадуьйцуш ду-кх, валлахӀи-биллахӀи, ду-кх. И Ичкери вообще багах йоккхур яцара, просто цу Ичкеринах лаьцна эпаш ца биттахьара цхьаболчу наха. Дела, цхьа хӀума ала луур ду суна, валлахӀи-биллахӀи, ас цунах именно отдельно тема йийр ю. ХӀара къамел юкъара дӀа ма хадийла, Чингиз. ВаллахӀи, ма хадийла. Ас аьлла долу дош дуй, суна хӀун аьлла хьуна аьлча, ас дина къамелах суна цхьа хӀума юкъара дӀахадала лууш дац. Оригинально. Хьайна хьаъ еза. Не. Айхьа ай загрузить йи хьай лууш. Дика ду, похуй, суна боху хьайна ас. Суна цхьа пафос ца еза. Дерг дуй, дерг ма-дарра деза суна. ХӀунда деза хьуна аьлча, АллахӀ Дала а ца боху, бакъдерг харц а хуьйцуш болчарна АллахӀ Дала ша кхел йийр ю суна, цхьана суна аьлча соьга хьоьжуш дукха адам ду. Эзаршкахь нахана вевзаш кху цӀахь берш бу, дуй хьуна, цхьаъш цӀа богӀу бохуш Ӏаш бу, цхьаъш дӀабоьлху бохуш Ӏаш бу, суна дерг ма-дарра довзийта лаьа, Чингиз. Цундела сан болх дукха хир болуш бу. Суна дерг оригинально дӀа а довзийтина, ма-дарра окху хӀуманна конкретно йист яккха лууш. Хьал муха ду хаьий шуна, хӀай нохчийн къам, хӀай сий долу, яхь йолу нохчийн къам, тахана хӀоьттина хьал муха ду хьуна аьлча, кӀай долу кӀайнаг, Ӏаьржа долу харцнаг, цӀий Ӏано лууш болу, цхьа а дуй хьуна, бакъо йоцуш болу, и цӀий Ӏано лууш болу нах, оцу кхаа хӀуманах цхьа муш бина, цхьа бос ала аьлча, цхьаъ аьлча харц хӀума ю, и кхоъ хьаьрчана ду иза. Вай и дан даьхкина дац, со хӀунда веана ву аьлча кху цӀа, и цӀен муш отдельно баьккхина, и Ӏаьржа муш отдельно баьккхина, и кӀайнаг отдельно баьккхина, кӀайнаг бакъо езаш верг бакъо езаш гур волуш, харцо езаш верг харцо езаш гур волуш, и цхьа а хӀума ца дезаш, ша лаахь а ца лаахь а дуй хьуна, ша цӀий ца Ӏанийча Ӏийр вац бохуш верг, оцу цӀен муш цунна дӀабала хьавеана ву со, иншааллахӀ, вайн билгал хила дезаш ду. Бакъо харцо, хӀунда аьлча, тахана цхьа пачхьалкхе кхул бохуш важа ву, важа кхул бохуш важа ву, как минимум цхьа кхо тоба ю, Ичкери я бохкуш шаьш бохуш лелаш. Со дуй хьуна маршонна тӀехь ву бохуш, мохь бетташ ву, вуьш дуй хьуна шаьш цхьа сийна цӀе таса бохк бохуш, цхьа Ӏаьржа байкхаш хьалаоьхуш вуьш бу, йо, бакъволу халкъ дуьхьа а, махка дуьхьа а шадолу къахьоьгуш бу шаьш бохуш, хӀара цӀахь болу, хӀара Ӏедал хӀорш бу. ТӀаккха тахана адам хьере ду, делахь хӀара дан хӀун ду те бохуш. ИншааллахӀ, ас бен болу болх хӀун бу хьуна аьлча, боккъалла а кӀай, Ӏаьржа, цӀе, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цхьа хӀума тӀетоьхна доцуш, цхьаммо со кхуза дуьцӀал валийна вац, наоборот, со шу ваша валахь, аша суна тешам бала беза, хьан дуьйлал гӀо дел суна, метта дуьйна суна тешам хилий, со просто так дуьйна, Сан хьал суна дика девза, со цӀа а валаве, цул тӀаьхьа со оцу цӀера со хьаваллинчуьра вахьавилла аьлла хьавеана ву со. ХӀунда аьлча Далла гергахь со жоьпаллехь волу дела. Цундела вай Дала мукъалахь, эскарш юкъахь хьовсур ду, маьждигашкахь хьовсур ду, боккъалла а адаман маршо езаш, оцу адаман боккъалла а царна аьтту бан, Дела реза ван, арабевлла хӀара Ӏедал, окху Нохчийчохь долуш долу Ӏедал, боккъалла а Далий пайхамар бохург деш, хӀорш арабевлла балахь, ас и окху дин дуьнене дуьйгӀина, валлахӀи, суна гинарг иштта ма ду аьлла, дӀакхайкхор ду, нагахь санна кху цӀахь боккъалла а оцу аренца дуьйгӀина, цхьацца болчара ма-дуьццара, цхьа а бакъо йоцуш, маршо йоцуш, хьан дош ала йиш йоцуш, Ӏуьйра ламаз шиъ ахь Ӏуьйра ламаз дича, хьо дӀа а вуьгий, тӀепаза вой а бохуш долу къамелаш со бакъалла дац хьажа волу кху цӀахь. Цундела Дала мукъалахь, Хьусайн, а? Ахь бохург, ша верг вац хӀинца, оцу Европехь верг, Турцехь верг, цара хӀинца, цара еш йолу критики хӀинца Ӏедалехь болу нахана дац. ХӀокху Ӏедалехь, хӀинца-м вай ала, ну, нохчаши цхьа, во все времена, во все исторические периоды хьалха волуш цхьа стаг хилла, тӀаккха хӀокху нохчийн къомахь, нохчийн къомо хаьржа а хаьржина, вай мехкан да ву. ТӀаккха и военный амир а ву и, командир а ву и. Цо хӀинца со, диъ-пхи шо ду-кх со хӀинца хӀокху телевидени юкъахь, хӀинца суна хаьа, насколько жёстко он требует. Цо ахьа цхьа нохчийн къоман дуьхьал хуьлу, я цхьа гӀиллакхах воьхна хуьлу, муха хуьлу, хьоьгара цхьа хӀума долу, а умышленно и дахь, мел жёсткий наказание цунна агӀо хила массарна а хууш ду. Цундела иштта отношение ю. ТӀаккха цо хӀинца хьо цуьнга вистхилча а муха хуьлу, хӀинца со беру кхуза телевидени со хьавеанчу хенахь, масийттаза а цуьнга вистхилар хиллера со. Цо хӀинца дуьйцуш долу хӀума, цуьнан къомах именно йолу цуьнан дог вай лаьцна, именно самый вай нохчийн къоман хӀун деза чӀогӀа дика хаьа цунна. Цо зарядить вина, хӀинца уже иза и батарейкаш вахьа ца хууш, хьахерчу шу со сайн дахарехь, сайга ас беш болу болх балур бу аьлча, со тешар воцуша, цхьа дукха белхаш а хуьлу хӀокху балха тӀехь. Ну, именно цо, цуьнан пример ган а гой, я, цхьа заряженный хьахерта тхо, тӀаккха цхьаболчара олу, ас и хьеста хӀунда во, аша и цунах лаьцна диканаш хӀума хӀунда олу. Ну, иштта тхайн даг чуьра дӀа олуш ду-кх оха, тхан цхьа а дера ца олу оха, цо причина ло дела. И Делан лай ву, и ша Делан лай вуй, массо а агӀо цо дӀагойтуш а ду, цо деш дерг къоман пайдехьа а ду, бусалба динан Нохчийчохь а, Россин пачхьалкхахь а массо а агӀо бусалба дин дац, цунна пайдехьа а ду цо хьадар. Цундела олуш ду-кх оха, ницкъ болуш ма хуьлу вай, сплочённый хуьлу, и вайна муьтӀахь, вай цуьнан муьтӀахь хилча. Цундела иштта массо а агӀо дӀагойту оха, цо массо а агӀо шен примераца тхо направлять а до, шена луучу агӀо поощрить ван везарг поощрить а во цо, наказать ван везарг наказать а во цо. Аша къобал дой цо мел динарг? О, полностью цо мел динарг къобал деш ду. Цо аьллачу хӀуманна тӀехь дац, просто хӀинца цо цхьа замечание ма яхьара, аьлча хӀунда цо замечание ча чӀогӀа бакъдерг дезахь. Жёстко замечание йо цо, ну, иштта ца хилча, нохчийн къоме кхин цхьанне агӀо мехкан да хуьлийла а дац, нохчийн къоман хьалхаваьлла волу стаг кхечу агӀо хуьлийла а дац. Но цхьана хӀуманна тӀехь тхо уверен ду, харцо а йина, цхьа стаг наказать вийр волуш вац иза. Суна хӀун аьлла хета хаьий, Чингиз? Суна нохчийн къам, хьуна Нохчийчохь берш бевзий, суна Европе дӀай-схьай массанхьа бахана нохчийн къам, хьуна чул кхин вон ца девза суна. Суна общем, сан кхетамехь муха ду хьуна аьлча, адам я Делах кхера дезаш ду, я бакъонна тӀехь долу Ӏедалх кхера дезаш ду. Иначе цунах произвол хуьлу, полный, харцахь долу адам дуй, Европехь хьуна ма мотталахь цара дӀа, цхьа тоссе нах буьту. Цара чу а вуллу, цара тухий каг а во, цара дуй хьуна полностью доьзалх лишить во, валлахӀи, вокху. Цара дуй хьуна хьо 30 шарахь текхна ца валлал, штраф туху, а и мегаш ма дуй, массарна дуй, ткъа тахана кхузахь харцо юьйцуш воцуш, дага санна хьо Далий пайхамар бохучу тӀехь Къуръан, суннат лардеш, оха махкана тешаме а волуш, муьтӀахь а волуш, хьайн пачхьалкх еш, хьайн къам деш, хьо вехаш валахь, цхьа хьовзам бац боху ахь, махкахь боху? Иштта хила боху хьо, хьо иштта ца хуьлий, тӀаккха наказать во хьо. Хьо иштта маршо еш, дин деш, гӀиллакх деш хьо ваций, тӀаккха наказать во хьо. Делахь ас, иншааллахӀ, цхьа дош ло хьуна. Нагахь санна ахь бохург сайн кхузахь карадой, иншааллахӀ, оха некъа тӀехь шуна юххе дӀа а хӀоьттина, и маршо ларъеш, оха некъа тӀехь, Дала мукъалахь, шуна ваша а хила саца. Ӏалашо ю-кх сан. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Но только иштта хила деза хьуна иза. Валлахи, хьажа, сун полный маршо еза, вула а велла, сайн паргӀат ашам. Ашам, хьуна, да, аьлча, аша, оцу вай вежаршам, дӀа а схьа а суна иштта тешам буй те, а ца теша, тапча йогӀун аьлла. Дехар хьаелли вара, герз дац. Суна ваьчун эхь хетта дуй. Хьо стечки лело, а ву, хьо стечки бу, а товр яц аьлла дац. Кхо рожок и стечки хьаелла. Кхузигахь шен принцип йолуш, нохчий къам дезаш волу стаг вац, хьо мел и генахь велла, тхуна хьаго. Кхуза хӀинццехь масийтта шо хьалха, Шахмурзаев Лоьма бохуш ву-кх сан вай воккха стаг, Англехь Ӏаш ву. Цхьаьнниг хӀума а ца олуш, Нохчийчу хьа а веана, кху чохь цхьа шо а даьккхина, дӀавахана и. Вообще Ӏедалигара цхьаьнниг хӀума аьлла а вац. Шена луъучуьнга ваха а оьцуш. А иза а вара, цо даже критика а йора хьуна. Но цуьнан шен принципаш яра, нохчий къам дезара цуьнан. Цхьа керча а ца веллера и цхьанне агӀор. ТӀаккха хьан поведение, хьуна бакъдерг деза, чохь гича, ну, ца кхетам, цхьаммо шуна тӀехь, ца кхетам хир бу аьлла кхетара тхо. Ахьа дуьйцуш долу, хьайн нохчийн къоман сагатдеш, ахьа дуьйцуш хӀума, тхуна хаза кхетар доцург, цхьа хӀума а дацара. ТӀаккха вай лелош дерг цӀена Делан дуьхьа хилча, шадерриге цӀена хилча, ахьа, хьо суна лийна бара, шиъ уьстагӀ хьарчна ваха. Хьарчний, шиъ Ӏагӏар хьарчна ваха. Собар дел, хьарчна, а нагахь санна, хьо кхузахь хьажа а хьаьжна, хьо Нохчийчохь вола а велла, ахьа соьца доказательство гойту хьо кхузахь харц хилар. Со цкъа шуна лийна ма вац. Со шуна цкъа лийна варий? Ас маршо некъ бийцина. Хьо цхьа юххехь лаьтташ волу, хьо и стаг вац, цӀераш шуна ла, ца суна, и Закаев хуьлу. Хьо цунна юххехь волу дела, и суна нийса ца хета, цхьанне агӀо и стаг. Цхьанне агӀо нийса ца хета, суна цуьнан истори а йой, суна. Оцу хӀуманна тӀехула, кхузигара позицеш яц, нохчийн къоман позицеш отстаивать еш, любой стагана любой хӀума дӀаэр долуш дац, цхьа до того, цхьа настрой йолуш, иштта, адам ду сан, дац. Но ас цхьанне вон хилахьара, я и унизить вахьара, я цуьнан цхьа питана хилахьара аьлла, цхьана адамига, цхьанне хӀума аьлла дац ас. И хьуна олуш дерг, ас кхин цхьа ваьхвелла цигахь аьлла хӀума а дацара. Хьажа, кегор ду-кх вайшимма, толлур ду-кх вайшимма, ас хӀун аьлла те, суна сайна дага а ца до. Хьажа а хьаьжна, цуьнан цигахь хӀун ду, мила ду? Дала мукъалахь, хӀинца цхьа хӀума ала, хӀинца ахь хьадуьйцуш ерг, машааллахӀ, суна сайн кхузахь уже йоккха маршо го, таханлерчу дийнахь хӀинца ахь хӀинца дуьйцуш дерг а, и ша болу ахь беш болу болх а, и окху пачхьалкхан окху программа юкъа юй, иштта оцу нийсо хилар, харцо ца лелийтар, Кадыров Рамзанас иштта хила аьлла тӀедиллина ду-кх шайн болх буй. Къамел дац. Да, причём массо, и цхьана направленин тӀедиллина дац и. Ас боху, хӀокху чохь где-то 100 с чем-то организаци ю вай, это министерствош ю, ведомствош ю, образовательный учреждениеш ю. Оцу хӀора направленехь цо коьрте хӀоттина волу стагигара требовать деш дерг и ду-кх. А цигахь другой вопрос, цхьа хӀума нийса доцуш тарлой, хӀара ялсамане ма яц, хӀара ялсамане вай деллачул тӀаьхьа цига кхачахь цигахь хир ю. Но кхузигахь требовать деш дерг дац, требовать деш дерг иза а ду, и кхузигахь хилла йолу результат хӀинца поведение хуьлу. Хьо урамашка волуш, боьхамаш дийцуш хьуна ца хазаррий, сигаьрка узуш волу стаг хьуна ца гаррий, тӀаккха зударий оьзда леларрий, хӀара ша йолу хӀинца хьо паспорт а ца оьцуш, любой лам чу дӀаваха йиш ю хьо, Тибуласам тӀе, Грузи кхаччалций, Наурский степиш ваха йиш ю хьо, Дагестан агӀо ваха йиш ю хьо, Ингушети агӀо йиш ю хьо, цига массанхьа декъаш, деш некъаш ду, вай истори возрождать еш, хӀора баттахь ара йолуш, истори Шайх Мансурах лаьцна, массо геройшах лаьцна кинигаш ю вай ара йолуш, цӀераш ю вай тохуш церан районашна. ТӀаккха оцу меттигашка оцу башнеш ю вай восстанавливать еш. Именно ша дерг а дац нохчийн къоман истори, вай менталитет, вай дӀаялахь, вай нохчийн къам долчуьра вай дӀадевр долу де, вай дай а ца дайахь, дӀадевр ду-кх вай. ТӀаккха и хӀума почти хӀора кӀирнах оцу Рамзан-Хьаьжас и дуьйцуш ду. И ю цо вкладывать еш, и цо хӀоттош йолу задача и ю. ХӀинца цундела цо иштта аьлла долу хӀума хӀораммо шен направленехь, оха телевидение хьо хьажахь, тхан программаша муха ю. Цигахь, например, 50% религия ю хьуна, 30% обычаи, традиции ю хьуна, там 10% просто вай хуьлуш йолу хиламаш бу, там такие новости шаьш хӀора дийнахь хуьлуш долу. Иштта распределение йолуш программа ю вай, тӀаккха кхин кху чохь догӀуш долу сагӀанаш, тӀаккха хӀинца цӀено дегга волу стаг вац, Хьусайн. Просто цӀено дегга цуьнан цхьа ши нисделла. Цуьнан хӀоранна деш цӀено ду хӀокху чохь. Цхьа цӀено дегги хьуна просто цхьа страховойш, цхьа хӀумаш ца ю. Аша дӀакхайкхадо и тӀаккха? Оха дӀагойтуш ду и телевиденешкахь. Чохь догӀуш долу сагӀанаш хӀора кӀирнах со телевиденехь болх беш, сан гай, сан хьажа везаш ву оцу видеошка. Иногда сотни тысяч нахана, а так хӀора кӀирнах десятки тысяч нах бац, царна дӀасалуш сагӀанаш ду кхузахь, стабильной основе. Цхьаболчу нахана хӀора дийнахь дӀакхачош сагӀанаш ду Нохчийчохь. Хьан хьажа, проверить дан йиш ю хьуна. КамАЗами, и шадерг фондо закупать еш, распределять еш ду и. Он выбирается определённый слой населения, ю хӀора районехь составить йина спискаш ю. ТӀаьхьа хӀора баттахь дӀалуш цӀенош ду хьуна кхузахь, под какие-то даты дӀалуш цӀенош ду хьуна кхузахь, чохь квартираш ю хьуна кхузахь дӀалуш. Цхьа жиммала а нахаца пообщаться деш, хьуна обязательно тӀенисло хьуна цхьа я цӀено делла, я квартира елла, я машен елла, массо а агӀо. Просто къахьега деза, къахьега а деза, гуттар а хӀинца хьо Нохчийчохь Ӏаш волу стаг вац, цхьа мобилизованный хила везаш ву и. Хьо паргӀатвала йиш яц, да, хьан тезет еш, тезет ваха а веза хьо, ахь цхьа хӀума хьо гӀиллакхах вохий, я цхьа питана дер долу хӀума олий, хьан багара деллий, цунах жоп дала деза хьан, цундела этого требует. ТӀаккха вай заграницехь болчара олар оцу Чагатаркахь, и извинениш еш болу нах, уьш дӀагайтара тхуна вину ставить дора. А и тхан уггар йоккха достижение хета суна, хӀунда хета, ас эр а ду хьоьга. Цхьаммо дӀагойтуш болу нах ни разу бехк боцуш волу стаг дӀагайтина вац оха, цо извиняться деш. Цхьа питана долу, цхьа вообще цхьа харц хӀума дац, боккъала а доцуш долу хӀума. И дӀа олу тӀаккха стаго, тӀаккха иза а Ӏадвича, тӀаккха кхана кхиниг вер ду, тӀаккха питанаш дер ду. Цхьа хӀума ала, цхьа хӀума ала, иштта и хьай, иштта и бакъонан тӀе бакъо йоцуш цхьана агӀор и харцо йина болу нах бац. Со хӀинца кхузахь волчу заманчохь уьш хилахь, со вистхила йиш йий цаьрга, суна ган йиш юй уьш? И извиняться динарш бай? Не, извиняться. Извиняться дан хьабахкина болу нах буй, динаршна дӀабевлла уьш юха, кегур бац вай. Ас обязательно, Дала мукъалахь, просто виц ца вала хьожур ву, ас обязательно кхойкхур ву, а просто хьуна гайта лаьа ситуация муха хуьлу, оха цаьрца къамел муха до, цец волу кхо цӀац. Просто нар вай нохчийн къоме цхьа эхь догӀур долу хӀумаш олу. Цхьа анекдот дуьйцу ша олий, цхьа баккхий тегрий а даже, да, цхьа хӀума анекдот дуьйцу, цхьа оьзда доцуш долу хӀума. ТӀаккха и вайна, цхьана агӀор сацо веза и стаг. Цунна цхьа агӀо, я таьӀӀина чуволла веза, тӀаккха чувоьлча, цунна церан берашна а проблема хуьлу, кхечарна а проблема хуьлу. ТӀаккха чу а ца волуш, и харц дуй хаийта, кхечу нахана. Конечно, кхузигахь как есть поощрение, так харцо лелош волу стаг саца ца вича, низам а дугӀу, шадерг а дугӀу. Цунна вай кхузигахь 15 шо хьалха, Хьусайн, аваришкахь со йоккхачу аьртахь болх беш вара, Ӏедалан структурашкахь. Уьш вахаийта? А? Ох, я Аллах, я. ХӀора кӀирнах леш нах бара вай. И Рустам а вара хьуна соьца болх беш. А, тӀе ду. ГӀов тӀе ду. Эцу гӀант тӀе вахьа хӀокху. ХӀокху, хӀокху. ХӀора кӀирнах цхьаъ шиъ леш, просто цхьана юртахь, аваришкахь. ТӀаккха и сацо дезара, жёсткий тӀаккха установка еллера, и цхьа жимма и скорость нарушить еш верг а, цунна таӀзар дора, кадек дора, штраф тухара. ТӀаккха хӀинца вай хӀокху Россияхь уггар кӀезиг авариш йолуш регионаш юкъадоьлхуш ду-кх вай, например, хьо цхьа явно харцо лелош, хьуна хоьхкуш машенаш кхузигахь гур яц хьуна Нохчийчохь. Иштта йолу цхьайолу моменташ, хӀунда аьлча любой цхьа революци хилли, цхьа военный конфликт елла меттиг яц, доказано ду-кх, тысячелетняя история. Цигахь гуттара а цхьа хаос йолу всё равно. И хаос сацо езаш хуьлу жёстко. И вот у нас был момент, когда этот хаос у нас был, и начало 2000-х. Это жёстко остановили, и мы восстановились, кхуза окрепнуть дина вай. А Россия, дуьнен тӀехь уггар йоккха государство ю-кх. ТӀаккха оцу государство юкъахь вай конституци тӀехь первая статья, Чеченская республика государство аьлла дӀаязйина первая статья. Правовое государство аьлла. Бакъо боху я? Суна гойтар дара я? Обязательно гойтар ду-кх ас хьуна, сица гайта шо. ХӀинца ма гайхана тӀехь гойтар ду. Вай государство ю, вай законаш ду вай, вай парламент ю вай, вай флаг ю вай, нохчийн Ӏедал ду кхузигахь. Кху чохь нохчийн Ӏедал ду. Кху чохь Ӏедал нохчийн дуй? Нохчий бен цхьа а вац кхузахь Ӏедалехь. Нохчий именно любой направление. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Нохчий, хӀокху дай-мехка дай ду-кх вай. ХӀокху дай-мехка шайн коьртах шаьш жоп луш, хӀокху къомах жоп луш, нохчий Ӏедал, хӀокху нохчий къоман дай бу-кх буй? Къамел дац цу тӀехь. Бакъ дуй и? Валлахи, нагахь санна и бакъ далахьа, валлахи, биллахи, таллахи, нагахь санна и хьадуьйцуш долу къамел бакъ далахьа, боккъала а и маршо езаш, боккъалца маршоне сатуьйсуш болу къонахий буй, и маршо ю оха сатийсинарг. Валлахи, бакъ ма ду иза. Вай Дала мукъ лахь кхин а хьовсар ду, вай го боккхур бу ду. Вай Ӏедалехь волу стаг цхьа дийца цхьадолу беш болу белхаш дийца йиш йолуш белхаш а ду, дийца йиш йоцуш белхаш а ду, хӀунда аьлча ахь аьлла долу хӀума хьуна цхьа дуьхьал использовать дан гӀерта цхьаболу нах бац. ТӀаккха дукха хӀума ду, дукха болх бу хӀора дийнахь дӀабоьдуш, именно нохчийн къоман интересаш яц, цуьнан истори защита, цуьнан интересаш защита, вай тӀаьхьало яц, 10 лет, 20 лет, 30 лет, 40 лет дӀадаьлча а, вай нохчийн къам дӀа ца дайта, вай менталитет дӀа ца ялийта, основной болх бац хӀинца, айсберг муха хуьлу? Оцу айсбергийн вершина цхьа жима хуьлу, бухахь оцу океан чохь йоккха хуьлу кхин. И в основном беш болу белхаш оцу бухахь беш бу вай, но именно цхьа жимма ла кхузигахь, аса Ӏоволуьйту, Дала мукъ лахь, и белхаш а хьуна хьайна а бевзар бу, Дала мукъ лахь. Хьан дуьйцург шадерг бакъ делахь, со кху дӀа а ца воьдуш кхузахь, сацар ву, Дала мукъ лахь. Иншааллах. Марсера хьабаьхкина нах ма бац кху чохь, Ӏедалехь волу стаг, цӀена нохчи а болуш, уггар хьалха вай Рамзан-Хьаьжа, нохчи не просто по крови, а ши цуьнан мышление, цхьа жимма цуьнга вистхилча, хуур ду хьуна цуьнан мышление именно шадерг нохчи агӀо яц, и ю цуьнан. Цундела ша нохчи волу стаг цунах чӀогӀа дика кхета, контакт яц на уровне цхьа сердечного, цхьа взаимопонимания, цуьнан хила а хуьлу, цхьа цо зарядить а ву хьо. Цундела и Дала делла-кх цуьнга, Дала цхьана агӀор цхьа корма талш елла, цхьа ницкъ а белла, Дала белла болу ницкъ царна. Шорта достиженеш, хӀинца хӀара санна маьждиг, 20 шо хьалха, вай хӀинца хӀора почти яртахь, Ачхой-Мартанехь, кхечу праздник ял даган, дукха меттигашкахь, дукха маьждиг, дукха хӀара санна, гӀалахь хӀора дийнахь саца а ца соцуш, хьалдеш маьждигаш ду вай Нохчийчохь, тӀаьххьара 20 шарчохь цхьа де делла а дац маьждиг деш доцуш. ХӀинца окху сохьта вай гӀали чохь дан долийна хьалдеш керла маса маьждиг ду? ХӀинца суна хаьа хууш, просто уьш уже хьадиллира и, хӀинца бутт хьалха цхьа маьждиг хьадиллира, онно. Не, дан долийна маса маьждиг ду? Ну, суна шадерш хаа ма ца хаьа, суна хаьа хууш, кхо маьждиг ду доккха. Прям десятки тысяч нах чу богӀуш. Дан долийна? Дан долийна почти долуш ду уьш. Цхьаъ Минуткехь ду хьуна, цхьаъ микрорайонехь ду хьуна, хьан шиъ микрорайонехь ду хьуна. Уьш цхьа яккхий комплекс ю уьш. И царах цхьаъ, это не просто маьждиг, это исламский библиотека хир йолуш ю, цигахь Ӏилман нах бац, разные странашкара, Нохчийчу именно даже Ӏилма эца хьа а богӀуш, цхьа йоккха огромный комплекс ю и исламский. Ас хӀинца сайн цхьа видео а яьккхира ас цунах лаьцна. Иза дӀавоьдуш, ас гӀала чу волчу оцу агӀо ю иза. ХӀинца суна а хууш, кхоъ ду уьш, ну, кхин шортта хила тарло уьш, шортта ду уьш хӀинца. Да, мукъа, хӀора баттахь хьадоьллуш, по-любому, цхьа маьждиг ду. Чингиз, Дела дахь, со чӀогӀа самукъа дели, бакъдерг бакъ хила деза. Валла, билла, цӀена дерг эр ду ас, суна, со кхуза цӀа вогӀу, кхуза цӀа вогӀу аьллачу хенахь, аса хьал муха динера, со оцу Украинера хьавеача, хӀинца дукха хан йоццуш а дуьйна, хабар даийтинера. Окху хьайн доьзал хьо цӀа вадарг санна, иштта хьажа хӀотта хьо лууш валахьа, хьа а волий, иштта хьажа-хьажа, маршо а юьйцу, иштта хӀума де дӀа а схьа а дуьйна, хьо даимна маршо юьйцуш ву хьо, къам дуьйцуш ву хьо, мохк буьйцуш ву хьо, тӀаккха дуьйна, замица мехкан дас, паччахьо дӀакхайкхийна ду, изий бен хир дац аьлла. Хьа а волий, хьажа-хьажа, ша дуьхьал вогӀу хьуна. Просто хьажа-хьажа, юха ша хьавеача, юха дӀа а вуьгу ша дош ло хьуна. Хьа а волий аьлла, валлахӀи, бакъ ма ду иза, бакъдерг бакъ хила деза, со дуьхьал ваийтина волу кхо кӀант вуй, и кхо кӀант дуьххьара суна интересно дерг хӀун дара? Церан гӀиллакх муха ду, уьш куралла йолуш бу я бац, я сонталла йолуш бу бац, церан даг чохь дегабаам, къизалла, ямартло и хӀуманаш ду я дац. И кхо кӀант сан хьагича, валлахӀи, пайхамар асхьабаш, Ӏалайхиссалату вассалам, валлахӀи, церан санна хаза гӀиллакх долуш, описать деш гӀиллакх долуш кӀентий бу цо суна дуьхьал бахкийтинарш, цхьа шеко яц. Нагахь санна хьуна цхьа хӀума хуьлуш хилахь, суна запись хьаяйтан, головой отвечаете, цунна тӀера мас галъялахь, и кӀант ларвелаш, кхуза хьа а кхачор ву аша иза, цуьнан гӀу чекхдаьлча, цо вига аьлча юкъа дӀа а вуьгур ву аша, яла. Представь до я, Делан дуьхьа. Тахана окху байракхца цӀа веана ву со. Аса-м цӀа вогӀучу хенахь бакъдерг бакъ хила деза, суна бакъ иштта хьал хир ду аьлла, ожидать ца дора ас. Ма-дарра аьлча боху ас. Ца дора, цӀена дерг цӀена хила деза. ТӀаккха хӀинца хьагуш долу сурт чӀогӀа хаза ду, вай кхин а дуккха болх бу беш. Ас окху деношкахь дуккха белхаш бан а беш, вай къоман дӀадовзуьйтур ду долуш долу хьал. Вай хӀун чӀагӀо даьхкина ду хьуна аьлча, окху хӀуманна чаккхе, конец юй, хьуьлла цхьа хин доцург хир ду бохуш, Цхьа сатуьйсуш долу сатийсамаш бац нехан, уьш дӀабаха, окху цӀахь боцуш болу кхерам буй туьйсуш болу, и кхерам боций хаийта, боккъала окху цӀахь долуш долу Ӏедалла, Къуръан, суннат тӀехь санна уьш балахь, ваха бакъо хир еза-кх сан, езий? Иштта дала хьажа а хьажана, хӀай нохчийн къам, валлахӀи, хӀара хьал иштта ду шуна аьлла, дӀакхайкхийна, нагахь санна иштта хилахь, кху цӀахь сацарца цхьа веана ву-кх со. Хьусайн, цхьа хӀума эр дара ас, вай дахлахь, чохь харцо, на государственном уровне харц дерг харц ду, хьанал дерг хьарам ду, хьанал дерг хьанал ду олуш дуй-те, дац-те аьлла хаттар а делла дела, и уггар хьалхаваьлларг цунна тӀе дӀадолуш ду и гуттара, цундела вай Рамзан-Хьаьжас телевидени чохь а, юха камераш йоцуш а цо бохуш дерг иза бен дац. Ткъа вай финалехь дац, хӀара Нохчийчоь вай стремиться деш йолу меттиг яц, цуьнан финале кхаьчна дац, вай некъ бу вай. Вай буьйцуш берг оцу финале тӀебоьдуш болу некъ бу. ТӀаккха Рамзан-Хьаьжас массо а агӀор дин маршо еш, не только Нохчийчохь. Аса дийцира, хӀокху чу хьаоьцуш дин тӀелуьйцуш бу кхузигахь, хӀокху чохь уггар йоккха государство мире цигахь принять дина законаш ду бусалба нах защищать деш. Къуръан экстремистский признать дан йиш яц кхузигахь. Школашкахь фарз лело йиш хилар, и шадолу законаш и Рамзан-Хьаьжас продвинуть дина, принять дина ду. Массо а агӀор и ценносташ ю кхузигахь продвигать деш ерг. И цхьа извращённый ценносташ хӀокху чу ца яийта, цунна дуьхьал беш даккхий белхаш ду кхузигахь. ТӀаккха ду дера, вай иштта ца хилча, оккхул къам дац, хӀокху Нохчийчохь долу къам, хӀокху чохь Ӏийра а ма дацара. Цунах цо бохург теша а теша, цо бохург а хӀокху Нохчийчохь ган а гуш, хӀинца сан воккха волу кхо ваша ву хӀокху чохь ас, соьл воккха. Ас чӀогӀа уважать деш нах а бу уьш, шайн принципаш йолуш, цхьа мерша нах бу-кх уьш. Уьш а цара полностью хӀара Ӏедал поддерживать до, цара хӀокху чохь деш дерг поддерживать до, шаьш а цхьацца шайн направленешкахь белхаш деш бу уьш. Суна уьш ориентир бу, кхетий хьо. ТӀаккха массо а агӀор хӀокху чохь баккхий нах бу вай. 1,5 миллиона стаг ву, Хьусайн, хӀокху Нохчийчохь Ӏаш. Цхьа юккъ-юккъехула цхьа ца волуш ца долу, цӀа делла а дац и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волу заман чохь дуьйна дан цхьа зуламхой а болуш хуьлу. Хьо мерша дехаш, ас ца боху, цхьа а гӀиллакх леладичхьана, оьзда а хьо хилчахьана, хьайн дин лелош, мерша ваха, хьайн къа а хьоьгуш, къахьега деза кхузигахь, хьайн семья прокормить де, хьайн берашка хьажа веза, хьайн берашах отвечать деш ву хьо. Хьайн кӀентах отвечать до ахь, хьайн йоӀах отвечать до ахь. И требованеш массо а историяхь вай нохчийн къоме хилла ю, да, что он отвечает за свою семью, он главный, он для них король, для своей семьи. Цундела он отвечает. И отвечать дан деза, и жоп дала деза хьайн семьях. Цаьрга требовать дан деза хьан лишний долу хӀумаш дац, цхьа питана дер долу хӀумаш. И даже нийса долу цхьа долу хӀума дац, и ахь дӀаелча, цунах питана долуш цхьацца хӀумаш хуьлу. И хӀумаш а, питанаш ахь ца леличхьана, массо а хӀинца ахь вийцина волу замид, уьш массо а шайн жизнью рисковать деш нах ма бай уьш. Просто так кхузигахь зарплата ло аьлла, лелалур долуш хӀумаш дац, цара лелош дерг а, кхузигахь беш болу белхаш а, хьо оцу лелош долу хӀума, ахь дуьйцуш долу хӀумах хьо теша ца хилча, лелалур долуш хӀумаш дац. Цундела иштта ситуаци ю кхузахь, Дала мукъалахь, суна, со отдельно, хьо кхуза цӀа веана аьлла, суна чӀогӀа хаза а хийтира. На самом деле, ахь дечу къамела, цхьа именно нохчийн къам дезаш къамел дара ахь деш дерг. Со стороны гуш хуьлу-кх, цхьа принципаш йолу стаг вац. И даже мичча агӀо велахь, уважать а во иштта волу стаг вац. Иштта цундела хьуна йолу отношение, иштта отношение яра. Ай, ша ма-аллара, айхьа бохуш дуй абсолютно кхузигахь. Хьоьгара требовать деш. Аса хӀума дац, но хьо ма соьгара шортта требовать деш. Короче, положение иштта ю кхузигахь. Со хьоьгара требовать деш вуй? Вац хьо, хьо. Да, Ӏалаш лойчу веза дела. Ди да, ва чигиз, вай, ас хьалхи а дийцан, вай нохчийн къам, вай хӀуъа дийцича, вай бийца бух болуш ма нохчий буй, ахь, вайн хууш ма дай, мел чӀогӀа доккха луьра хӀума даларх, вай и дӀадерзадар гӀиллакхций, оьздаллиций, ларамций, къинхетамций дӀадерзош дуй вай. А и хӀета-вета оцу тӀедогӀуш хилча нельзя, и оцу тӀе а ца доккхуш. Сразу иштта дӀадаха ца мега вай. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, ца аьлла, ай алахь, дика даг ала, ца алахь, таппале Ӏад Ӏе. Тахана, валлахи, суна юха тӀаккха айса биттина болу мохь бац, и со бакъ хилара тоьшалла го-кх суна тахана, о метта хьа а веана, Хьо сан ваша ву, Дала мукъалахь, шеко яц со тӀехь. Тахана соьца цкъа ахьа бахар со ву, хьоьга хеттарш луш. Хьусен, хьо цӀа веана вац, хьо цхьаммо цӀа валийна вац, хьо Дала цӀа валийна. Дала цхьана агӀо бахьанаш а дина. Представь. Мел интересно ду, гӀайгӀа, ас дуьйцур догӀу. Ши кӀира хьалха хьо вообще цхьа кхечу ситуацехь вара хьо. Дела да. Со Шелахь центре хьо, хьо маьждиг юххехь, короче, вистхуьлуш ву кхо ши. Валлахь, да. Дела иштта нисдо-кх. Замид вуй, Замид вуй, валлахӀи. АллахӀ Дала и Замида кхиъна болчу дена а, нанна а, цуьнан мел болу гергарчу нахана а, цуьнан тайпана а АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, юьхькӀам болуш кӀант ву Замид. Хаза гӀиллакх хилар тӀехь ас тоьшалла ма до цунна, даг тӀехь куралла ца хилар, сонта ца хилар, Ӏиттарш еш цхьа а хӀума ца хилар, кура ца хилар, къинхетаме хилар, массо а агӀор дуй, хьох дог лозуш хилар, валлахӀи, оцу Замида хьокъехь эр ду ас массо а халкъана, махкана хозуьйтуш ду хьуна. Хьайна лаахь дӀа а хозуьйтур ду ахь, шайна лаахь хозуьйтур дац аша. Боккъала а ду хьуна, Замида масал долуш, нохчийн къонахашна иштта хаза масал эца дика кӀант ву ма зу Замид, Дела ву-кх. ХӀинца ахь бохург полностью подтверждать а до ас, оцу Замидо ша аьлла ду, и воспитать винарш цуьнан да-нана ду. Ша и лаза а вина, и цхьа вала хьол тӀехь волчу хенахь, оцу моментехь Рамзан-Хьаьжас полностью шена контроль де а лаьцна, полностью кога тӀе а хӀоттийна. Массо а агӀо цунна ларам бина, массо а агӀо, он был простым солдатом, кхетий хьо. Просто обычный сотрудник хилла ву-кх Замид вуй. Рамзан-Хьаьжас полностью вылечить вина, хотя врачи говорили, меттавогӀур волуш вац. И метта а валийна, цул тӀаьхьа цунна уггар лакхара йолу должность а елла, вай полк имени Ахмата-Хаджи Кадырова, цига командир хӀоттийта, массо а агӀо внимание цо, он вот поднял его, кхетий хьо. Он мог его не поднимать, кхетий хьо, он мог просто оставить, у него много забот и вопросов. Но он умеет, цхьа адам дац, цунах хӀокху нохчийн къоманна цхьа накъост ван хаьа цунна, дац. ХӀинца цунах цо иштта вина дела, цунах цхьа пайда болу, кхин пайда болу, иштта хьадогӀуш ду-кх. Я иштта команда собрать йича, это ещё один, ты можешь поэтому судить по Замиду и по другим членам команды о самом Рамзане Ахматовиче, что Дела, да, мукъалахь, да, Кадыров Рамзан тахана второй обсуждаемый фигура дуьнен тӀехь. Путин дӀаваьккхинчул тӀаьхьа Европехь, дин Западехь шолгӀа дуьнен тӀехь вуьйцуш саг ву иза. Тахана, Чингиз, хьал муха ду хаьий дуьнен тӀехь, Европе хьал муха ду? Нохчийчоь отдельно пачхьалкх йолуш хьолехь представлять еш ю Европо ша Рамзан паччахь волуш. ТӀаккха иза суна тоам бу. АлхьамдулиллахӀ, нагахь санна кхуза хьавеанчу хенахь, кхуза хьавеачинца и Ӏедал, и цӀа хьадуьйцуш долу ма боккъала а со хьожур ву, Дала мукъалахь. И Ӏедал Рамзан тӀехь паччахь волуш долу Ӏедал, и боккъала а халкъ дуьхьа, махка дуьхьа, дин дуьхьа и лелаш хилча, и юкъа маршо, цхьа шеко йоцуш. Тахана вай, хьуьлла вай лаамаш хьалха бахий, вай дон цхьа хетарш хьалха дахий, арадевлла ма дац, и боккъала йолуш йолу бакъо ю вайн езарг юй. Цундела суна шуьгара чӀогӀа доккха гӀо-накъосталла оьшур ду, хьо ас иштта цхьа паргӀатвитар волуш вац хьо. Пайда хилчахьана, цхьа шеко. Пайда хир бу, Дала мукъалахь. Цхьа ах шо хьалха, иштта дийца народ кхузигахь, Нохчийчохь къам кхера а дина, вахьа а таьӀина, тӀера рабыша а бина бохуш, и цхьа гуттар а цхьа нагнетать деш, оцу хӀуманна дуьхьал а элира Рамзан-Хьаьжас, хийла бохуш а ду и. Нохчийн къам цхьаьнниг кхералур дац. Цкъа кхераделла а дац нохчийн къам, дац. Нохчийн къам маьрша къам ду. Дац дера нохчийн къам-м кхераделла бахара цо. Нохчийн къам кхерадан задача йолуш а цхьа а вац. Вай и Ӏедаллий, и къаммий, это одно целое. Оцу къоман юккъара цхьанхьара марсера хьадалийна дац кхузиг и Ӏедал. Цхьа хьаваийтина, цхьаммо хӀоттаве аьлла, цхьа стаг вац кхузигахь, даже учитель школехь. ХӀокху чохь решать деш ду, муьлш мича хӀоттош ву, кхетий хьо. ХӀокху чохь бен цхьанхьа решать деш дац. Ӏаш ду-кх вай, да, Дала мукъалахь, цхьа шеко йоцуш, Хьусайн, и цхьа определённый символ хета суна хьо, именно хӀокху хенахь, хьо цӀа веана, чӀогӀа хаза а хета, даггара хаза хета, и цхьа пропагандистских целях боху. Даггара иштта цхьа, шен цхьа позицешкахь волу стаг кхузахь цӀа веача хаза а хета, Дала мукъалахь, тӀелур ду и питанаш деш болу нах, и цхьа фантастически цхьа доцу хӀума дац, и цхьа обещать а деш, ну, цунна тӀебоьдуш болу некъ муха хир бу аьлча, оцу хаттаран дала жоп а доцуш болу нах бац. Хьо хьабаьхкича, и атта дац и кхузигахь. Цхьа сельсовет яц, и лело, цхьа юрт лело дац даже. Хьайн семья чохь даже кхо-виъ стаг, уьш контролировать бай, уьш направлять ба даже хала хӀума ду. А представь, 1,5 миллиона нохчий, шайн йоккха истори йолуш, хӀоранна тайпанаш, вирданаш долуш, къам, кхузигахь мел хала задача яра. Ну, в итоге цхьа монолит а хила, дӀахӀоьттина-кх вай, Делан къинхетамца тӀаккха. Оцу хӀуманна тхо, хӀинца как участники команды Кадырова ца ловш дерг, хӀинца лично аса, массара, хьалха дуьйна хьабохуш болу ветеранаша ца ловш дерг, къомо хаьржина волу лидер вуй, шена хьалхаваьккхина волу. Оцу лидеран хӀума аьлча, оцунна кхаж мел тесна волу стаг, со, сан чохь болу, сан доьзал, сан да-нана, массарна а олуш хета тхуна дац, задевать до, хӀунда аьлча кхидолу къаьмнаш а вай нохчийн къомаца оьхьаздоху цара, кхетий хьо, цара деш ду и вай цӀа хила доцуш долу хӀума. Цуьнга аьлла долу хӀума, и цхьа стаг къар, ша къарра а велла, ша нийса воций хаа а хиъна, и къинтӀера ваккхалц тхо Дала мукъалахь, иштта нахана тхо къинтӀера девр долуш дац, аса просто так дуьйцуш а дац, и тхайн цхьа внутреннее убеждение ю, хьо иштта убеждение ца хилча, хьо дӀа а ца лело, хьо цхьа тряпка а хуьлий дӀаволу хьо, цундела Дала лардойла вай оцу хӀумашха, убежденеш а йолуш, нохчийн къам идеологи уггар чӀогӀа, да, уггар чӀогӀа нохчийн къам шена деза бохуш волчул а, и чӀогӀа дезаш волу суна цхьа стаг вевза, и Рамзан-Хьаьжа ву, цундела и дезаш дала дохкуш ду кхузигахь нохчийн къам. Нохчийн къам ца хилча, хӀокху дуьненах хӀун ду оха, Делан дуьхьа аьлла. Нохчаш ду аьлла, Дала кхоьллина ду вай. Суна-м ца лаьа цхьанна кхин хила, суна ца лаьа, суна кхечарна а ца лаьа, нохчийн къомана а ца лаьа. Дала мукъалахь, уггар коьртаниг хӀун ду, вайн юкъара питанаш дӀадахар. ДӀадойду ду, Дала. Вай цхьа надменности, цхьа гордыня, и хӀумаш дац, и ша смертный грех ю, иблиса гордыня бахьанехь ара кхоьссина ду тӀаккха, Делан неӀалт хуьлда цунна. Амин. Вайн тӀаьхьаверг Дала ву, вай ша деш кхоьллинарг къинхетаме Дала ву, цо Дала боххург вай массара а дичхьана шадерг Дала мукъалахь дика а хир ду. Дала тӀаьхье беркат йойла вай. Дела реза хуьлда, Чингис. Дела дахь суна хьо Аллах Дела дуьхьа дукха веза цхьа шеко йоцуш. ХӀунда аьлча ас хьо хӀинццалц дона, ахь хеттарш дечахь, со хьа а веана уже, хьан волу суна жоп ло бохуш, хӀара кӀезиг хӀума дац. Бакъалла суна хаа ма лаьа хӀара маршо, бакъалла хӀара маршо некъа тӀехь дона со, сайн цхьа а хьовзам бу бац. Аллах Дала сий дойла хьо, хьо дика чекхвели. Ассаламу алайкум ва рахматуллах. Дала сий дойла, Дела реза хуьлда. Вай тӀе таьӀӀа болх бийр бу шуна. Вай мукъа долуш дац шуна, Дала мукъалахь. Ма полностью дег дуй, Дала мукъалахь. Ма-дарра кӀай Ӏаьржа дег адамана цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь. И дӀагайтинчул тӀаьхьа со шуна ма хаьара, массанхьа а хилла саг ву, валлахӀи, я со цхьана меттехь я эцна, я вохкавелла, нагахь санна цхьа хӀума далахь хьаала, со цхьана я кхеравелла, я юхаваьлла вац, я дон кхуза цхьаммо нуьцкъала валийна вац, я нуьцкъала кхузахь сеца веш вац, иншааллах. Наоборот, дона, аса иштта суна кхузахь кхера буй аьлча, хьо кхера балахь, хӀара герз а ду кхо, Дала кхин тӀе герз а ду. Аса жимма бала кхузигахь хӀун ду, мила ду хьан довза ма девза, хьан бакъо га ма гина, ахь эр долу диъ дош хаьа суна, Ахмат Сила, Аллаху акбар аьлла, мохь тоху. Иншааллах, со цкъа хьажа веза, полла цкъа хьажа веза, хьажийта со собар, хьажийта, дика хьажа хьажийта, соьга оценить йийта ситуаци, тӀаккха Дала мукъалахь хьовсур ду-кх. Иншааллах. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух, маршо я Ӏожалла. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух.